d-teqqimem akka yid-neɣ i tikkelt nniḍen, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, dɣa wigad akka i ɣ-d-yufan akka tidwilin-nneɣ, yeɛni d tikkelt tamezwarut. Nekkni nferreḥ mi d-nettuɣal ɣer ɣur-wen, nessaram d akken ad nkemmel tikli yid-wen, ad nkemmel abrid, imi abrid ɣezzif, lameɛna yessufuɣ. Ihi, dima Arezqi akked Kamal atna d yid-neɣ, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-k. Uqbel ad nebdu kan, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwet n tmesbanit akkenni, ɣef yiwet n tikli dɣa deg ubrid akkagi i d-yeḍran, ça fait yumayen neɣ telt eyyam kan akka ɣer deffir. Dagi, c'est-à-dire teḍra-d di Paris, yeɛni d tikli i d-ijemɛen akkagi aṭas n yegduden imasiḥiyen, anda llan Leqbayel, dɣa nezmer ad nwali akka kra n les photos, anda ad nwali même les banderoles, iceṭṭiḍen akkagi ttwaketben s teqbaylit, irkelli, Sidna Ɛisa, ttɣennin, cennun i Sidna Ɛisa, qwan Leqbayel yeɛni, mačči d kra, qwan yegduden nniḍen, lluɣat nniḍen, yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas. Akka, ay Arezqi. Voilà, ad nwali kan akka les photos-yagini, ma yella ulac aɣilif. Cukkeɣ ahat c'est bon. Voilà. Kunwi, Arezqi, Kamal, tellam di tikli-agi, di la marche-agi? Nekkini ur zmireɣ ara ad ratiɣ lecɣal am wigad-agi. Xaṭer nruḥ nbeggen-d isem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg ubrid. Nnuɣ tanumi nettɣenni, ncennu kan, neɣ nettmeslay ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ zdaxel n l'église ki gar-aneɣ. Ass-nni tettunefk-aneɣ tegnit i wakken ad nɛeggeḍ ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yisem-is di berra, di tmurt n Paris, di temdint n Paris. D ayen i ɣ-yesferḥen mliḥ. D'ailleurs, ad tettwaliḍ nekkini bḥebḥeɣ, ula d ccnawi akka ttawiɣ akka s ubeḥbeḥ. Lḥaǧa yessefraḥen, yeɛni mliḥ mliḥ, d timlilit n waṭas n tmezgidiwin, n waṭas n imasiḥiyen sya u sya, ama d Iṛumiyen, ama d Iberkanen, ama d Leqbayel, aṭas, nedhen akk s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, s yiwen n ṣṣut, s yiwet n taɣect, nessali isem-is, nefreḥ mliḥ mliḥ. Ttmenniɣ ad ilint akka tikliwin am tikad-agi ar zdat. Axaṭer zik nekkini s iman-iw asmi lliɣ akka di tmurt, aṭas n tikliwin i xedmeɣ akka, les marches-agi, bac akken ad d-sbeggneɣ reffu-iw, bac akken ad d-sbeggneɣ zzɛaf-iw, akka ama lḥukuma, ama f ayen nniḍen, mais ass-nni nbeggen-d, amek i d-qqaren, le contentement-nneɣ, lferḥ-nneɣ di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D lḥaǧa ixulfen mliḥ mliḥ. Tikli ahat d yiwet, lameɛna l'objectif, lqesd-nneɣ yemxalaf s waṭas, s waṭas. Am akken ad tekkseḍ lḥaǧa si ṭṭlam, terriḍ-tt ar tafat. Ferḥeɣ mliḥ, d'ailleurs ula d Kamal yella dinna, telliḍ ula d keččini, llan aṭas n watmaten. Yeɛni, acḥal n kilomètres i d-txedmeḍ i wakken ad txedmeḍ la marche-agi, i wakken ad telḥuḍ? Ruḥeɣ-d nekkini, xaṭer akken i teẓriḍ, Karim, ur zdiɣeɣ ara di temdint n Paris, beɛdeɣ, zedɣeɣ ɣer 380 kilomètres, qrib 400 les kilomètres, donc aller-retour qrib 1000 ma yella d akkagi. Sɛeddaɣ, bac akken ad naweḍ ɣer temdint n Paris, ilaq ad nelḥu 4 swayeɛ d nnefs di l'autoroute kan. Donc, mi nuɣal nekcem s axxam ɣef lǧuhat n 1 n yiḍ neɣ qrib d 2 n ṣṣbeḥ, nekcem s axxam, neɛya et tout. D'ailleurs, azekka-nni kan nruḥ-d ar tedwilt-agi. Mais ur ḥesbeɣ ara les kilomètres i xedmeɣ. D'ailleurs, smektaɣ-d yiwen n umeddakel-iw akken d amasiḥi ula d netta, yiwet tikkelt yettaḍsa, nettqeṣṣir, yettaḍsa, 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 as-qqareɣ acu k-yuɣen akka a gma, isem-is Ɛmer. Ini-yi-d, ad k-d-iniɣ, zik, parce que nruḥ ass-n nexdem l'évangélisation, nexdem kter n 1000 kilomètres i wakken ad nexdem. Ini-k zik, wejdeɣ i wakken ad ruḥeɣ ad xedmeɣ zzna, i wakken ad akreɣ, i wakken ad xedɛeɣ. Xas ad ruḥeɣ ar tmurt tayeḍ, ad beddleɣ tamurt, ad sɛeddiɣ les 1000 kilomètres neɣ plus, mais ass-agi Sidi Ṛebbi ibeddel tikli-iw, ibeddel tudert-iw, ad xedmeɣ 1000 kilomètres plus i wakken ad becreɣ awal n Lmasiḥ, awal n lexbar n lxir. D ayen yessefraḥen nekkini, ur xsireɣ ara, d rrbeḥ i rebḥeɣ, ferḥeɣ, nferḥ-d irkul s twacult-iw. Amin. Kamal, kečč daɣen telliḍ di la marche-agi-nni, tǧellbeḍ, tɛeggḍeḍ, tbeggneḍ-d lferḥ-inek, ha? Tekfel-ik-id akka tidi ɣef yisem n Sidna Ɛisa. Ẓriɣ kan deg la zzhir ɣef Sidna Ɛisa i d-af ddin. Wexxer ula ḥedd ar deffir. Akka, akka. Nekk akka i giɣ, ẓriɣ, anda yella Sidna Ɛisa, rɛud ad yekker. Ihi, la marche tella-d deg ubrid, abrid d abrid n leslak. Ihi, ad nkemmel kan ameslay-nneɣ ɣef wayen yeɛnan, yeɛni, tamesbanit, ɣef wayen yeɛnan isem n Sidna Ɛisa, ama deg ubrid, ama deg wanda yella, ad nkemmel, yeɛni, ameslay ɣef wannect-agi. Twejdem? Akka i k-d-iniɣ, vraiment, nettmenni di Sidi Rebbi ɛzizen, ar zdat di tmurt-nneɣ n Lezzayer, ad nettwali dɣa les marches, tikliwin am tikad akka ad d-beggnen Lmasiḥ, i wakken i medden ad d-walin tafat yellan deg-neɣ, ad d-qerrben ula d nutni ar Lmasiḥ. Donc, xaṭer tikli yecban tagini, mačči ad d-iniɣ d tikli tekker-d, yeɛni tella-d ɛla ḥsab n lmacakil. Xaṭer llan lmacakil, neɣ xaṭer ssuturen lḥaǧa, neɣ tagi d tikli n ubeggen n lferḥ imasiḥiyen yesɛan daxel n wulawen-nsen. Leqniɛa i nesɛa deg wulawen-nneɣ ɣef wayen yeɛnan abrid akin n Lmasiḥ. Voilà, xaṭer ferḥen, bɣan ad sferḥen i wiyaḍ. Amin. Ad sferḥen wiyaḍ daɣenni, ad d-inin belli lferḥ yella di Sidna Ɛisa, leslak yella di Sidna Ɛisa. Ad d-ɣreɣ kan akka, ad fkeɣ sslam i win i ɣ-d-iketben akka, u ad nuɣal ad nkemmel tameslayt ɣef wannect-agi. Weltma-tneɣ Taseɛdit seg At Ɛebdelmumen, ad as-iniɣ azul fell-am, tessawel-aɣ-d yakan tikkelt iɛeddan, tɛawed tessawel-aɣ-d tikkelt-agi, tefreḥ, tenna-k yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, imi i txeddmem akka tadwilt-agi, tenna-k nekkini d tamasiḥit akked twacult-iw daɣen, annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas. Dɣa tesɛedda-d akken yiwen n gma-s yesɛa un problème respiratoire, akken i qqaren ur yettrispiri ara mliḥ seg wanzaren-is. Netta dɣa yenna-yak ma tzemrem ad tẓallem fell-i i wakken Sidi Rebbi ad yi-yesseḥlu, i wakken daɣenni Sidi Rebbi ad yi-iɛiwen ad neǧḥeɣ di leqraya-inu. Alors, ihi, gma-s-agi isem-is Yusef Arezqi neɣ Kamal, ma yella ḥedd deg-wen yeẓẓallen fell-as, i wakken Sidi Rebbi ad d-yennal anzaren-is, yeɛni ad t-yesseḥlu, ad s-yekkes aṭṭan-agi, yeɛni ad t-yerr yettneffis, yettrispiri bien, gma-tneɣ-agi Yusef, i wakken daɣen ad t-iɛiwen ad yenǧeḥ di leqraya-ines. Sidi Rebbi ɛzizen, s ṭṭaɛa d wannuz, akken tanemmirt segmi ɣ-terriḍ d arraw-ik. Ihi a Sidi Rebbi, ass-agi nessutur akin ɣef gma-tneɣ, i wakken ad yeḥlu s yisem n mmi-k Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. A Sidi Rebbi, nessutur akin lehlak-agi nerẓa-t s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Baba Rebbi, atan gar ifassen-ik, atan d mmi-k a Sidi Rebbi ɛzizen. Ma yella kra n tnezmar n ṭṭlam i yellan ɣef uqcic-agi, nerẓa-t s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin, a Sidi Rebbi. Xaṭer asmi d-yusa Sidna Ɛisa, yekkes-aɣ-id di ddnub, neɣ yekkes-aɣ-id di ddeɛwessu n waṭṭan, yewwi-yaɣ-id ḥellu ɣef umidag deg udrar n Gulguṭa. Amin, a Sidi Rebbi. Amin. Ṣaḥit a Baba Rebbi. Amin. Ay agellid igelliden, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bɣiɣ ad farṣeɣ tagnit i wakken kra n win yesɛan isem, isem-is Yusef, i ɣ-d-yettmuqulen akka tura, ad k-d-nessuter a Sidi Rebbi, ama d win i iḥuza waṭṭan, ama d win i iḥuza facal, ama d win i yebɣan ad d-yerfed iman-is, yesɛan iɣeblan imeqqranen a Sidi Rebbi, ama d win yettnadin tidet, ama d win i k-yettnadin yebɣa ad k-yissin, nessaram d akken ad d-terseḍ afus-ik fell-as i wakken ad k-yissin. Ad uɣaleɣ arma d Kamal. Kamal, telliḍ di la marche, ḥku-yaɣ-d, awal ɣur-k. Bɣiɣ kan uqbel ad d-kumaṣi la marche-agi, d acu yessefraḥen di la marche-agi-nni. Nwali nuɣal ciṭuḥ ar deffir Sidna Ɛisa, 2000 iseggasen ayagi-nni, i sen-yenna i inelmaden-is, yenna-as: "Ruḥet ad tbeccrem awal-iw i yal leǧnas." 20 n leqrun-agi ar deffir. Ass-agi-nni di la marche-agi nwali d yal lǧens yella dinna. Gar leǧnas-agi akkit llan Leqbayel dinna. Twalaḍ belli awal i d-yenna Sidna Ɛisa, ass-agi aql-aɣ neffeɣ-d ar ɣur-s. Donc, nekkini d lferḥ-iw d ameqqran, imi ẓriɣ belli tikli-nneɣ tebna ɣef ṣṣeḥ, c'est-à-dire d tikli ɣef Lmasiḥ, ɣef tidet. Axaṭer agellid-nneɣ mazal-it ar da deg yigenni. Ata lferḥ-iw anda i nekmel. Amin. Di tikli-agi, imasiḥiyen, yeɛni d ayen yettilin di mkul aseggas, u dɣa daɣen, annect-agi mačči d ayen yettilin kan di tmurt n Fransa, lameɛna d ayen yettilin di tmura nniḍen, tettili di Lmiksik, tettili di tmura n, d-iniɣ, d'Afrique noire akkagi, deg waṭas n tmura n ddunit, yeɛni d tikliwin i d-yessufuɣen, ad d-iniɣ, i d-ijemmɛen d imelyan n lɣaci tikwal, akkagi. Annect-agi, pour un seul objectif, un seul but, i wakken ad d-inin, nekkni d tarwa n Sidi Rebbi, nefreḥ nesɛa lferḥ deg wulawen-nneɣ. Nebɣa i wakken lɣaci ad issinen lferḥ i d-itekken sɣur Rebbi. D ayagi. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal imi d-nebda awal ɣef la marche, uql-ik kan ad as-nkemmel. D ayen ifazen mliḥ, xaṭer d isem n Sidi Rebbi nesseɛlay. Akka d-yenna Kamal, la marche mačči n wass-agi i tebda tikli. Kini, uqbel, xaṭer qeṣṣreɣ akked kra n watmaten akkenni, nnan-iyi-d la marche-agi diri-tt, xaṭer d les marxistes i tt-id-yesnulfan, d les communistes, d wikad dɣa, d les politiciens, d isertiyen akkagi. Nniɣ-as, xaṭi, ayɣer d annect-agi? Nihni dɣa sɛan l'objectif-nsen akken nniḍen, nekkni l'objectif-nneɣ, lqesd-nneɣ, d wayen nniḍen. Aɣa, mbeɛd ini-d, nniɣ-ak ala, mačči akkagi, ilaq ara ad nɛaned ddunit, meḥsub ayen iḍerrun, ukad yuminen ara s Lmasiḥ et tout. Amek i s-nniɣ nekkini? Neɣ, yewwi Sidi Rebbi asawal iqedsen, ldiɣ, mmektaɣ-d tikli n Sidna Ɛisa Lmasiḥ di temdint n Lquds. Asmi i iceggeɛ inelmaden-is, yenna-yasen, "Ruḥet ar yiwen umkan akkenni, ar yiwet taddart, ad tafem dinna yiwen n weɣyul akka amecṭuḥ, leɛmer t-irkib yiwen," yenna-yas, "Fsit-tt-id, awit-tt-id." Ma yenna-yawen-d bab-is, bab n weɣyul-nni amecṭuḥ, ma yenna-yawen-d, "Aniwer akka, acu txeddmem akka?" Init-as, "D Ssid-iw i yi-d-iceggɛen, d Ssid-nneɣ i ɣ-d-iceggɛen," axaṭer Sidna Ɛisa iḥwaǧ-it. Mbeɛd iserreḥ-as-d, wwin-t-id, mi t-id-wwin, sersen akka ɣef weɣyul-nni amecṭuḥ iceṭṭiḍen-nsen, et tout, yuli Sidna Ɛisa Lmasiḥ, twalaḍ déjà annuz n Sidna Ɛisa Lmasiḥ aniwer d-iwweḍ, ur d-yuli ara ɣef lɣem i wakken ad d-isbeggen aɛenqiq-is, neɣ yuli-d ɣef weɣyul d amecṭuḥ i wakken ad d-ibeggen annuz-ines. Yusa-d s wannuz d ṭṭaɛa i wakken ad d-yawi lehna d lferḥ d talwit i widak yumnen yis. Yuli, dɣa mi d-ileḥḥu di temdint n Lquds, ad ikmasa ad ikeččem, yebda ad ittaweḍ ar temdint n Lquds. Imdanen irkelli izedɣen di leǧwayeh-nni, wwin-d irkelli tiseḍwa, wwin-d akk iceṭṭiḍen-nsen, ssan-ten-d akk ɣef ubrid anda akken ad d-iɛeddi Lmasiḥ, ttɛeggiḍen, défilé, xedmen akka la marche akka, am akken ad d-iniɣ ula d nutni, akka à leur manière, ttɛeggiḍen, "Hosanna, Hosanna, plus haut des cieux. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur." As-qqaren, "Yettubarek win d-yusan s yisem n Ssid-nneɣ." Ferḥen yis mliḥ, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, labud ula d netta yefreḥ. Donc, ula d nekkini umneɣ, la marche-agi nexdem akka di Paris, d ayen yessefraḥen aṭas ul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer nexdem-it kan i lɛaḍima-ines, ɣef ddemma n yisem-is. Ur sɛiḍ acu i d-nerbeḥ, ur sɛiḍ acu n lexlaṣ i ɣ-d-fkan, neɣ lexlaṣ-nneɣ d lferḥ n usbeggen n Lmasiḥ. U yerna mbeɛd mi qrib ad tekfu la marche-nni, mi tekfa, llan akka icennayen akka irkelli i d-icennan. Tameɣra. D tameɣra tameqqrant, tesnejmaɛ-d tarwa n Lmasiḥ yellan di tmurt-agi n Fransa. Nettmenni vraiment ad timɣur, ad tennerni iseggasen i d-iteddun. Aṭas ad d-yernun akka, ad d-dduklen ar tikliwin yeɛnan. Kamal, bɣiɣ ad d-rnuɣ kra ɣef Dehbiya, Karim, isem-is, gma-tneɣ Arezqi. Ma d agi d-nemmekti nuɣ ciṭuḥ lɛahd aqdim, ad naf belli agdud n At Isṛayil iɛac rebɛa leqrun di Maṣer, ini nmerrat, d agdud inemmerraten aṭas, Ferɛun isneɛtab-iten. Ayagi-nni d tteswira, neɣ d azamul, akken i s-qqaren s tmaziɣt, d azamul neɣ d tteswira neɣ nekkni imasiḥiyen. Nekkni zik asmi nella uqbel ad namen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, diɣen nella nenɛettab, nella nenmerrat, nella seddaw uzaglu n ddiyanat, seddaw uzaglu n cciṭan. Cciṭan yexdem acu s-yehwan deg-neɣ. Asmi i numen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, zemreɣ ad tt-id-mtleɣ, asmi d-iffeɣ wegdud n At Isṛayil si Maṣer, tteddun ar wakal n lweɛd. Deg wakal n lweɛd-nni, nwala belli acḥal n leǧnas leḥḥun, acḥal n les générations, acḥal les générations tteddunt bac ad awḍent s akal n lweɛd. Nekkni ass-agi, akal n lweɛd-agi, yeɛni akal i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi. Akal i sen-iwɛed Sidi Ṛebbi. Nekkni daɣen ass-agi, d acu i iwɛed Sidi Ṛebbi? Iwɛed-aɣ Sidi Ṛebbi tigelda igenwan, ad naweḍ ar ɣur-s. Ihi, nekkini lebɣi-w, neɣ iswi-inu, neɣ l'objectif-inu, ilaq les marches-agi-nni ad ttɛawadent di yal aseggas, c'est-à-dire, ilaq yal la génération neɣ tasuta ad tettakki i la génération, ad d-tteffɣen ar berra, bac ad d-beggnen lweɛd n Sidi Ṛebbi. Axaṭer kra n win ad d-yekkren, kra n win i yumnen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yessewɛed-as Sidi Ṛebbi ad d-yas wass ad yili ɣer Sidna Ɛisa s igenni. Annect-agi ilaq ad t-id-nesmektay. Même di Sidi Ṛebbi, asmi d-iffeɣ wegdud n Maṣer, asmi d-iffeɣ wegdud n Isṛayil si Maṣer, yeǧǧa, yefka-asen kra n lɛadat ilaq ad tent-id-smektayen. Gar leɛyudat-agi-nni, justement, yella yiwen n lɛid n usmekti n wasmi d-iffeɣ wegdud n Isṛayil si Maṣer. D'ailleurs, ass-agi, At Isṛayil ar ass-agi xeddmen-t, smektayen-d asmi d-ffɣen lejdud-nsen si Maṣer. Ihi nekkni ass-agi ma d agella nleḥḥu, yal aseggas nxeddem les marches ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nekk ad d-niniɣ d ayen i ɣ-d-yesmektayen belli aql-aɣ nesmekta-d belli atan neffeɣ-d seg uzaglu n cciṭan, nteddu deg ubrid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Neffeɣ-d si Maṣer, seddaw leɛnaya ucengu, akken i qqaren, seddaw uzaglu, ɣer tlelli. Donc, annect-agi d ayen, yeɛni, neffeɣ-d seg yexxamen, neffeɣ-d si les églises, ɣer ubrid, ɣer ubrid. Ayen akken nxeddem di les églises, nxeddem-it deg ubrid. Imi deg ubrid tella tẓallit, donc llan wid ttẓallan akka. Imi, yeɛni, techniquement, hein, tura nekcem di le cœur de la marche-agi-nni, hein, pour donner une petite idée, amek, yeɛni, l'organisation, amek, d acu yellan, acu xedmen deg ubrid, imi i lḥan, et tout ça, ma tzemreḍ ad d-tefkeḍ akka une idée. Ad k-d-iniɣ, nekkini ssneɣ les marches di tmurt, par exemple, ma nexdem di tmurt-nneɣ la marche, uqbel kan ad tebdu la marche, déjà la CRS ad d-taweḍ sya u sya, lḥekkam iɛekkzan, les lacrymogènes, ad d-heggin akk ccɣel am wakken wejden di ccwal, yak d ṣṣeḥ. Mbeɛd, bon, tikli ad telḥu, ad telḥu, ma tewweḍ s amkan anda ad taweḍ, din din ad teṭṭerḍeq, mbeɛd ad twaliḍ medden regglen irkelli si lacrymogène, axaṭer dayen ad teṭṭerḍeq irkelli, ccɣel am akken leḥkem yeqsed yewwi-d aɛekkaz, akini leḥḥut ara, ur ttbegginet ara reffu-nwen, et tout, teṭṭerḍeq. Mais tikkelt-agi, tikkelt tamezwarut, yeɛni, ki ḥeḍreɣ, ayen walaɣ, ulac la police aṭas. Llan, c'est vrai, llan la police kra i ixedmen la circulation, irkelli heggan, mais ṭṭaqa deg-sen d imasiḥiyen s yiman-nsen i d-iheggan l'ordre-agi, ttawil, la sécurité. Ama d la sécurité, ama la sécurité, yeɛni, mačči d la sécurité d les gardes-corps neɣ d acu, i wakken kan imdanen ur tteffɣen ara ubrid, axaṭer fkan-aneɣ-d nnefṣ akka n ubrid, alamma d aniwer ara naweḍ kra nniḍen. La circulation daɣen tettwaddiṛuj. I wakken ad ttɛeddayent les ambulances, ttɛeddayent la police, ttɛeddayent ṭumubilat, iṭaksiyen et tout, iviluyen, kulci iɛedda, ɛeddan deg umkan-nsen, nekkni nɛedda di ṭṭerf-nneɣ, nleḥḥu cwiya cwiya alammi newweḍ. Aɣbel ur yelli ara, lmuckil-agi ur yelli ara, law kan ttferriǧen, ttwalin, dɣa llan waɛraben ṭṭaqa, irkelli yeɛǧeb-iten lḥal mi d-walan akka tilawin akken neɣ irkelli yeddan s lfuḍat n Leqbayel, s rrubat n Leqbayel, yeɛǧeb-iten lḥal, ad ttesteqsayen, acu akka yeḍran akka, acu akka yeḍran akka, Leqbayel-agi wehmen, ɣilen d leɛruc i d-ileḥqen. Après, neqqar ala, nekkni mačči, bon, nesɛa ayen nniḍen, leqsed-nneɣ, i wakken Lmasiḥ ad yali, Lmasiḥ ad yettwabeggen di tmurt-agi, ama di tmura nniḍen, di tmurt n Leqbayel aussi, xaṭer d tafat n ddunit, yusa-d i wakken ad ifeǧǧeǧ wid yellan di ṭṭlam, tfehmeḍ? Nelḥa-d akken, nniɣ-ak-d l'organisation, mais akken qqaren s trumit, je leur tire chapeau, i wakken fkan-aneɣ-d lemtel, i wakken ula d nekkni ad neḍfer abrid-agi, vraiment. Yeɛni, même lḥukuma et tout ça yellan mačči d tamasiḥit, hein, yeɛni, même imdanen d-nettemlal deg ubrid mačči d imasiḥiyen, wehmen mi walan l'organisation am tinna, la discipline am tinna, imi d tarwa n Ṛebbi i d-yeffɣen ɣer ubrid, hein, imasiḥiyen. Lekwaɣeḍ ur ten-ṭeggiren ara di lqaɛa, lekwaɣeḍ, imasiḥiyen, wid yeddan akken, lkaɣeḍ akka kiyat, bad yečč chewing-gum n uẓar, nekkini ad t-yerr ar lǧib-is, neɣ ad t-qqaren bac ur nettaǧǧa ara les traces. Wi acu yessefraḥen daɣen aṭas, arrac imecṭaḥ. Qwan warrac imecṭaḥ, wwin akk tiɛellamin-agi, ferḥen. Walaɣ mmi-k dinna. Akamyun yeččur, mačči kan mmi, la David, la Joseph, ččuren akamyun, mačči d yiwen deg-sen, d ayen din. Lḥaǧa daɣen i d-yernan, c'est un décor aussi i la marche. Xaṭer ayɣer i newwi arrawen-nneɣ, neẓra ulac lexṣara, y a pas de dépassement. On n'est pas là bac ad newwet, neɣ ad ɣ-d-wten, neɣ ad s-nini fket-aɣ-d, neɣ nekkni on a tout deg Sidi Ṛebbi, yeɛni Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d kulci. On n'a pas à revendiquer, lameɛna on est là pour donner. Aql-aɣ nelḥa-d, neffeɣ-d i wakken ad wen-d-nefk. D ṣṣeḥ. Akka? Kamal. Bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa, ufiɣ-t di Tira Iqedsen, ma t-naf di le Nouveau Testament neɣ di Lɛahd Ajdid, d akken deg igenni, yal agdud, yal tutlayt, ad tili deg, c'est-à-dire, akken i s-qqaren lǧennet neɣ tigelda igenwan. Yura-d belli yal agdud ad yili zdat Sidna Ɛisa Lmasiḥ, c'est-à-dire, yal tutlayt ad awḍen ar zdat Sidna Ɛisa s igenni. C'est-à-dire, imi awḍen s igenni, d acu ara yilin d tameɣra éternelle, akka i qqaren, d tameɣra tameɣlalt, ur tfennu ara. Ihi, ad nwali annect-agi-nni iḍelli, d acu xedmen. Nelḥa, imi wwḍen anda akkenni, terminus. La République, place de la République. Parce que nekk ffɣeɣ-d. Nelḥa azal n 3 swayeɛ akkenni. Parce que nekk ffɣeɣ-d di tlemmast n ubrid, après ad d-hedreɣ ciṭuḥ ɣef annect-agi-nni. Wwḍen ar din, d acu xedmen? Xedmen tameɣra, akka-gini. Ihi, daɣen, nekkni s imasiḥiyen, madam nleḥḥu dagi di lqaɛa. D tikli, c'est une marche. Mačči kan iḍelli i nelḥa, mais aql-aɣ nleḥḥu kul ass en réalité. Mačči, xaṭer, imi truḥeḍ ɣer l'église, imi truḥeḍ ad tbecreḍ awal n Sidi Ṛebbi, imi truḥeḍ ad tẓureḍ wid yuḍnen. Tikli n yal ass. Donc, d tikli n yal ass. Mais, Tameɣra n tidet d asmi ara naweḍ s igenni. Xaṭer ad naf Sidna dinna, xaṭer ad naf Sidna Ɛisa Lmasiḥ mazal-it ar da, yedder deg igenni. Iḍelli kan ad ak-d-iniɣ, teḍra-d di lmuɛǧiza. Tḥeḍreḍ kečč a Karim? Keččini, ass-nni la marche. Ih, ass-nni la marche. Acḥal akken, 3 yyam-agi waqila. 3 yyam-agi. 3 yyam-agi-nni. Ihi, din ḥusseɣ qerḥen iqejjiren-iw. Alors, nniɣ-as i yiwen n lefrar dinna, mon frère, nniɣ-as a gma, nniɣ-as aql-i ad ḥebseɣ, ur ẓriɣ ara d acu i yuɣen. Mi nekk lliɣ ṣṣeḥḥa, kullec din iqerḥen iqejjiren-iw. Walaɣ akk ansi d-yekka wannect-agi-nni. Ruḥeɣ qqimeɣ, ffɣeɣ ɣef ubrid. Dɣa yusa-d yiwen d awehṛani, yewweḍ direct, ikumaṣi-d lhedṛa ɣef Sidna Ɛisa. Ẓriɣ belli d Sidi Ṛebbi i t-id-iceggɛen ɣur-i. Ad tafeḍ Sidi Ṛebbi yekkes-iyi-d di mas la marche, yessers-iyi rrif n ubrid, yusa-d ar ɣur-i. Aba kemmleɣ yid-s waḥed acḥal i d-wwiɣ, acḥal i d-wwiɣ, ma tbecreḍ-as. Hedreɣ-as ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Donc, yefreḥ. Yefreḥ mi ẓriɣ belli qu'il était touché, xaṭer tira iqedsen qqarent-d, ulac awal n Sidi Ṛebbi ur d-ittuɣal ara akka, voilà, yeɛni bɣiɣ daɣen ad d-fkeɣ akka, bon, nezmir ad s-nsemmi d asteqsi, lameɛna c'est une, d lḥaǧa yellan, nremarki-tt di la marche-agi-nni, anda mlalent aṭas les nationalités, aṭas les cultures imxalafen, hein, Aɛraben, Leqbayel, Imaṣriyen, Itunsiyen, isem-is Iṛumiyen, Imarikaniyen, Iyahudiyen. Tu vois, aṭas n lluɣat, aṭas les cultures. Donc, les banderoles, am akka d-nesken di les photos n Leqbayel uran les banderoles-nsen s tmaziɣt, yeɛni d ayen yessefraḥen aṭas, ma yezmer la caméra, yeɛni ad d-teṭṭef la photo-agi. Sidna Ɛisa d agellid igelliden, d tafat n ddunit. Yeɛni annect-agi deg iberdan n Paris, yerna Leqbayel akk yellan walan annect-agi, yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas. Imi nwala daɣenni les banderoles nniḍen, tout ça, akkagi urant s taɛrabt, urant s tyahudit, s tudayt, yeɛni ayen i yi-ḥuzan aṭas daɣen nekkini, ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Lliɣ di la marche, dɣa tusa-d akka yiwet tmeṭṭut, tenna-k ma zemreɣ ad leḥḥuɣ yid-wen, ad d-kecmeɣ yid-wen. Nniɣ-as, ɛeslama-inem, nniɣ-as, nekkni d ayen i aɣ-yessefraḥen, y a pas de problème. Ad tekcem-d, tenna-k nekkini d tudayt, yeɛni d tayahudit, je suis une juive. Nniɣ-as, ɛeslama-inem. Tenna-k i kunwi, tenna-k, apparemment, tenna-k vous êtes d Aɛraben, akkagi, et tout ça. Nniɣ-as, oui, nekkni d les Algériens, d Leqbayel, nniɣ-as, voilà, d imasiḥiyen. Tenna-k ḥemmleɣ-ken. Teẓriḍ? Tenna-k ḥemmleɣ-ken. Nniɣ-as, a weltma-tneɣ, ula d nekkni nḥemmel-ikem. Ɛeslama-inem. Telliḍ d tudayt neɣ telliḍ d tamarikanit neɣ ansi d-tekkiḍ. Yeɛni, annect-agi, Sidna Ɛisa d win yesdukulen. Tu vois, tella leḥmala, neṭṭef afus deg ufus, nelḥa mebla aɣbel, mebla Kamal ma yella. Bɣiɣ ad d-rnuɣ akka yiwet lḥaǧa, nwali ass-agi di ddunit belli igduden msefraqen, lxaṭer ttnaɣen, lxaṭer sɛan tutlayin mxalafent. Msefraqen lxaṭer sɛan la culture neɣ sɛan idles yemxalaf. Ttnaɣen lxaṭer sɛan uguren di tdamsa neɣ di l'économie. Donc, qwant lemxalafat. Sɛan, ur ttemxemmamen ara, agdud-agi ur ttemxemmam ara akken i ttemxemmam ugdud nniḍen. Ad nwali belli asmi akk i d-usan ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nufa, nesɛa, akken qqaren, yiwen yidles neɣ une même culture, nesɛa yiwet tmeslayt, tameslayt-nneɣ d tameslayt n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nesɛa yiwet lɛeqliya, lɛeqliya-nni, neɣ des convictions, lɛeqliya-nni d-iqqaren ḥemmel win k-ikerhen, xdem lxir i win i k-ixedmen ccer. Donc, ad nwali, mkul yiwen yal tama, wa iruḥ-d si le nord, wa iruḥ-d si le sud, wa iruḥ-d si l'est, wa amkan di ccerq neɣ di lɣerb, mkul yiwen i tt-id-yusa. Asmi d-nusa akk Lmasiḥ, isers-aɣ akk deg yiwen ufenǧal. Neqqel d yiwen ugdud. D'ailleurs, tira iqedsen qqarent-d akkagi belli ad rreɣ deg-wen yiwen ugdud. Ma d l'Église, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettwali-tt d yiwet. Xas nemxalaf di lɛeqliya, xas nemxalaf di tutlayt, xas nemxalaf di kullec, neqqel d yiwen ugdud. Keččini, l'église-inek, c'est l'église kabyle de Paris, akka? Nekki, justement, l'église kabyle de Paris. Membre de l'église de Paris, oui. Voilà. Nekki, l'église-inu, d isem-is, l'église algérienne, donc ad d-iniɣ église nord-africaine surtout, mais xaṭer nesɛa llan Imeṛṛukiyen et tout ça. Donc, c'est une richesse, iban lḥal, yeɛni annect-agi d ayen yessefraḥen s waṭas, imi Lemtel, l'église-nneɣ, c'est une église majorité algérienne. Donc, Izzayriyen qwan s waṭas, dɣa Leqbayel. Et puis, neldi tiwwura i mkul lluɣat, mkul les cultures nniḍen. Nesɛa di l'église, nesɛa Imaṣriyen, Imerrukiyen, Imarikaniyen, Iṛumiyen, les gens de l'Afrique, l'Afrique noire, Cameroun, et tout ça. Yeɛni, annect-agi d ayen yessefraḥen, d ayen ixeddmen. Nesɛa même un Pakistanais, nesɛa, tu vois, Sri Lanka et tout ça, texleḍ. Lameɛna yiwet twacult, yiwen wegdud. Arezqi, heggi-d iman-ik i wakken, ma yella kra n ccna i teswejdeḍ rapidement, xaṭer idhem-aɣ-d lweqt. Bon, ccna-agi n Remḍan Caybi, yekka Rebbi s lxir, qqar-ak amulli medden akk llan. Donc, neɛreḍ ad t-id-nawi akka. Sidna Ɛisa. Llan amulli, amulli mebla ameksa, mbeɛd uɣalen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi sɛan ameksa, beddel tudert-nsen. Am la marche-nni. Amulli medden akk llan, ttaxren deg ubrid yelhan. Uɣalen s abrid yexlan, bla učči, bla aman. Am yizem cciṭan yella, yettḥewwis akken i yebɣa. Ad yeṭṭef ulli merra yettruḥun mebla ameksa. Sidna Ɛisa d ameksa. Alléluia. Amin. Sɣur Rebbi yettuceggeɛ. Ɣef wulli-ines i yefka tamgerṭ-is akken ten-imneɛ. Ad netbeɛ ameksa-ya. Cciṭan ur s-yezmir ara. Yid-s ad nekcem s lma, iban bla ccek s ṛṛeḥma. Ad netbeɛ ameksa-ya. Izem ur s-yezmir ara. Yid-s ad nekcem s lma, iban bla ccek s ṛṛeḥma. Amulli medden akk llan, ttaxren deg ubrid yelhan. Uɣalen s abrid yexlan, bla učči, bla aman. Amulli medden akk llan. Tanemmirt a Rezqi, tanemmirt Kamal, tanemmirt i kunwi i d-yeqqimen yid-neɣ. Nessaram tesfaydem deg wayen akka i wen-d-newwi. Abrid n leslak d abrid yettkemmilen dima. Aql-aɣ ad nuɣal ɣer ɣur-wen i tikkelt nniḍen. Arut-aɣ-d kan, siwlet-aɣ-d ma teḥwaǧem kra, ma tesɛam kra isteqsiyen. Neǧǧa-ken di lehna n lxir. Nessaram ula d kunwi ad tissinem tafat n Lmasiḥ. Qqimet di lehna ar timlilit.